Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi aso fou, aemaise o le tapuaiga a tama ma tinā matutua, malo le soifua e uso nei le faafofoga. O le ifoga po o se faatoesega faaleaganuu e faatino ma molimauina atu i le Faamasinoga i Mulinuu lona faamaoniga o isi nai itu e taga'i i ai se faamasino o le mataupu tau faamasinoga e fua i ai lana faasalaga o le solitulafono ua ioeina e le tagata ua tuuaia ma faamaonia. O le isi lena o laasaga na molimauina le faatino e matai o le afioaga o Lefagaoalii i le amataga o le vaiaso nei, Aso Gafua aso 2 o Tesema i le malaefono o Samauga i Lalokava. O le faatoesega mai Lefagaoalii e pei ona molimauina talu le solitulafono o molia ai matai ma taulelea o le afioaga o le ave faamalosi o le tagata. O le solitulafono lena o lo o taofia ai pea i lalo o le vaaiga a leoleo le silia i le 10 matai ma taulelea na latou ioeina le moliaga a leoleo o taua i luga. Peitai o molimauina mai Samauga le taoto ai nei o lea mataupu le filemu ina ua toe magalo ai ma aiga na faatetea ma le faiganuu tele. O le soalaupulega faaleagaifanua i le va o Samauga ma Lefagaoalii sa faia i le malaefono o Samauga i Lalokava. E ui o le vaiaso nei lea e lau ai le faasalaga o matai ma taulelea o taofia ai Tanumalala, ae ua lipotia e i ai foi isi tagata faaopoopo o lo o aafia i le solitulafono lava lea e tasi. Ma o le a tatou tuliloa i le faamasinoga i le vaiaso nei. I nisi o tala, a o faatatope ai le talosagaina o sitiseni Niu Sila o matua Samoa o i Samoa nei e agavaa i le sitiseni Niu Sila i le vaiaso talu ai, ae o le taimi foi lena o molimauina mai ai le pisi o le Fono a le Pasefika i Aotearoa e tapena le lotu faafetai o le faamanuiaga sitiseni Niu Sila ia fusifusia laau o le taua ae momoli lapalapa o Malo i Fogaa. O lena faamoemoe sa auai le susuga i le faipule ia Teanau Tuiono faapea le faipule ia Chloe Swarbrick, le soa taitai o le Green Party, le Minisita le Afioga Casey Costello, le faipule Rima Narkle o le National Party ma le faipule ia Tania Ankovici o le New Zealand First Party. O le faipule ia Farmsheet Palmer o le ACT Party faapea le faipule o le Ai o Aukilani Daniel Newman ma le Taitaifono o le Manurewa Local Board ia Matt Vinata ma sui o le Pulega. O le lotu faafetai mo le sitiseni Niu Sila sa tapenaina i le Tafatolu o Sailiga Malo, le Mafutaga Soofaatasi Faifeau Samoa, le Fono Faufautua a Samoa i Aukilani ma le Taeao Faiva le Itupa o Samoa o le Pacific Leadership Forum. Mai le Faamasinoga i le vaiaso nei ua toe lipotia mai ai foi le solitulafono faaauau o le gaoi a o avea ai ma tagata faigaluega. O le mataupu lea o tuuaia ai nei tagata sa galue i se tasi o faletalimalo i Apia ma lipotia e le Samoa Observer. O masalomia lona faaaoga o le tusi siaki e le kamupani ma tala ai le tupe e sili atu i le afa miliona tālā. E sili ai le 50 moliaga eseese faasolitulafono o tuuaia ai lea tagata faigaluega talu mai Ianuali aso 3 ma faaauau mai ai mo le 3 masina. I le lipoti a le pepa na amata talagatupe mai le tupe laitiiti e $300 oo atu i le 2000 mai le tusitupe a lona pule o i le BSP. O tuuaia foi le gaoiga o le 7000, ae o le tele o ia gaoioiga faasolitulafono na faatino i Savalalo ma le siaki 7000 na gaoia na tala i Mulifanua. Ua avatu ai e le Faamasino Justice Roma le avanoa iā Miss Pele e saili sana loia ma toe oo ane i le Aso Gafua o le vaiaso fou. I le Faamasinoga lava ua toe tuu atu i le aso 7 o le masina lona fitu o le tausaga fou 2025 le Faamasinoga o Semisi Alii ma Tafitafi. Ae o tumau lava lona teena o moliaga a leoleo i le faalavelave lea na tupu i Faatoia ia Aukuso o le tausaga nei o tuuaia ai e i ai lona sootaga i le maliu ane ai o se tagata. O le tamaitai loia le Afioga Aunasa Iuni Sapolu ua tulai mo le o tuuaia ina ua faasee ese le loia totogi e le Malo sa tulai mai ai. Peitai, ua faasee ese foi le Faamasino Sinia Justice Nelson mai lona faafoeina o lea mataupu talu e i ai lona sootaga e pei ona lipotia i le pepa. Ua tuuina mai nei e le Pulega o le Faaputugatupe o Tagata Faigaluega le NPF mo so o se tasi lava e fia auai o le tatou atunuu i le faatalanoaga lea e faalauiloa ai le Ofisa o le NPF ma le mamalu o le atunuu e fia auai mo le faamalamalamaina o mataupu taua o le auaunaga fou lea o lo o taumafai i ai ia le NPF. O le auaunaga e faapito augafa lea mo fesoasoani i tulaga tau i le soifua maloloina, le Samoa Medical Health Care Scheme, e faia i le aso Toonai nei mo Upolu, le aso 7 o Tesema i le Tuutuu le Loloto Hall i Mulivai i le 8 i le taeao i le ta o le 10, ae mo Savaii i le aso Toonai aso 14 o Tesema i le apitaga o Pisaga Hall i Salelologa i le 9 i le 12 i le aoauli. O le aso lea na toe valaau ai le mataupu apili i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa a le afioaga o Tuanai agai i le afioaga o Afega. O lea mataupu i le aso, ia, sa i ai ia ni faafitauli na tutupu ai i totonu o le Faamasinoga e pei ona talatala le sui o le afioaga o Tuanai ina ua tatou fesiligia. Maua o lea na valaau ai le mataupu foi lea i le outou apili faasaga i le afioaga o Afega. Ma o lea foi na o matou maua tala o lea na fai sina faavesivesi i totonu o le Faamasinoga se i saunoa ia faamolemole. E kau ese se lagona e kau makamuli se lagona e kau faamatala ia tulaga e pei ona avatu a leilua le aso. O le mea sa ou vaavaai ai faatagata faale-mafaufau ma tuutuuga'i le faautautaga ma le e fai lava si faanoanoa ona faatoa ou vaai lea i se faamasinoga talu ona ou fai faamasinoga, aemaise foi o le mamalu o le atunuu ma faamasinoga, o mea sa latou ava ma faaaloalo i le ulu o le faamasinoga. Peitai le aso, talofa e, talofa e pe afai o le susuga lea ia Fata Maulolo ma le Alalatama i lenei aso. Foliga mai o mea uma lava o tau vaavaai ai i le aso sa tupu. Ua oo lava foi i le afioaga i le Matagaluega o Leoleo, ia ua pei lava o latou fanau. Pei lava ua latou fanau pei foi lele ua taumafai e maso mea uma ma fai faasifi mea uma. O lea e faafofoga Samoa, e matautia le mea e tupu i le aso. Sa i ai lafoga e ta te le fia talanoa e le safea le maveave le fua, maveave le fua, lea foi fua o si o matou afioaga e paia le aiga sa nofo ai. Ae afai o le taitaiga lea e taitai ai le tofa, talofa e, talofa e. Ia pei o nai vaega ia na sa ou vaavaai ai au ia e le gata o upu lalafo, a o le faaoolima, o le faatupu faalavelave i totonu o faamasinoga, a o la e sila maimoa le mamalu o le atunuu ma le Sui Pelesiteni i le aso lenei, se faanoanoaga lena. Le mataupu tau faamasinoga i le aso o Fanua ma Suafa o le Faamasinoga Apili i le va o se vaega o tamalii o le afioaga o Tuanai faapena foi ma Afega. Se atoaga o lea lipoti i le taeao a taeao. Se tautua lena, lau Samoa Entertainment TV mai Samoa lenei foi aso. E faamoemoe i le alofa o le Atua tatou toe feiloai ai foi i le aso a taeao se faaopoopoga ae ma faafetai atu ai i le Wendy's Design mai Fugalei mo le faalaei.